Nitta E nei nitta plio mavri Scotini Libara sinneca clisa netasteria E siete figgio E cuete pliofoni Satia satia Sicconno te diucheria Cemiati saggi lei Mifaristi Ghizu te achili Senza napullo Mi accardia Iicharaste cantali E aggini così I serchete plioombro Sconnete oanemo C'è cui in omilia C'è cui si abiturare Da Gio somma C'è nati o derma O nati d'Itsiichi Sto scotinò Iorizzone Olimia C'è un affimo Do cosmo Tavloa Ienni sei nitta O lustro di Zoe